Тхан юьртан юххехь ю Чиччалхи олуш юрт ю. Шаьш тайпана энгной бу и нах. ТӀаккха оцу Чиччалхена жимма 1, 2, 3 километр иштта дехьо хьуьн чохь вехаш хилла Гуцур цӀе йолуш. Тайпана энгно ву иза, БахтарӀ некъе хилла и ша. ТӀаккха Ӏаламат чӀогӀа дика къонаха а хилла иза. ТӀаккха вайн герга йоккху зовт алара цунах, хьалха заманахь олуш хилла цунах, и герга йоккху завод а хилла цунна шен долахь. ТӀаккха иштта оцу хьуьн чохь дукха хан йохула, хьуьн чохь Ӏаш хилла иза. ТӀаккха хӀокху тхан юьртара Симсарара цхьана стага дов даьлла, стаг вер нисделла хилла карах. ТӀаккха деллахь ша хьан Ӏалашвийр вара те, шен мичахь меттахь дола дийр дара те аьлла, иштта ойла йича цо, тӀаккха и Гуцур Чиччалхи оцу хьуьн чохь волу Гуцур стаг веана цунна, тӀаккха цунна тӀе ваха ма веза ша. ТӀаккха вахана и волчу, цо тӀаккха гуттар а чӀогӀа Ӏалашвеш, ларвеш латтош хилла и Симсар. ТӀаккха и вен аьтто ца болуш, хӀара симсархо вен аьтто ца болуш хьогӀана тӀаккха карах веллачун ваша хилла хӀара вен гӀерташ тӀаьхьаваьлла, Ӏаламат чӀогӀа тӀаьхьаваьлла. Кхо шо даьккхина цо тӀаккха, цхьа а мича ву ца хаьаш. Нах цхьаболчара Хонкар пачхьалкхе вахана, вукхара Шем пачхьалкхе вахана бохуш, хӀара симсархо дӀавахана бохуш, иштта дуьнен чуьра тӀап аьлла вайна санна, цо дика дола деш долу дела, цхьа а и вахана меттиг хаьаш хилла яц. ТӀаккха иштта и лелаш, хӀара шен ваша вийнарг лоьхуш, тӀаккха симсархо лоьхуш волчунна кхечу стагаца дов даьлла, кхин стаг велла карах тӀаккха. ТӀаккха и кхин стаг карах велча, цо тӀаккха нахе волу хаттана а деллахь, ша мичахь хьулур вара те, шен дола деш мила хир вара те аьлла, тӀаккха хоьттуш, хоьттуш, тӀаккха нисса хӀара Чиччалхера, хӀара Чиччалхера Гуцур волчу схьакхаьчча-кх тӀаккха. ТӀаккха салам Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла а хаьттина, деллахь ша иштта карах стаг велла вогӀуш вара, шен дан вашалла хир дарий хьан аьлча, Делан дуьхьа хир ду-кх, Дала мукъалахь. Хьуна дан вашалла шен аьлла тӀаккха иштта. Го баьккхина а долуш, иштта ялх цӀа, даккхий ялх цӀа, дуьхь-дуьхьал цӀенош хилла цуьнан. Оцу шинне ламазан чу ара волийла, шена-шена меттахь йолуш, дуьззина цхьана шарахь кхаъ баттахь, ши мостагӀа кхаьбна хилла цо, вовшийн вуй ца хаьа, цхьана кертахь. Баккъала хилла хӀума ду шуна хӀара. ТӀаккха ойла йина хилла цо оцу буьйсанна и дуьххьара шен керта нисвелча: «Я АллахӀ, везан Дела, хӀара ши мостагӀа шен цхьана тхов кӀел нисвина вала. ХӀокхунна тӀаьхье дикачу агӀор ерзо йо-кх ахь, АллахӀ Дела», аьлла, иштта ойла еш Ӏаш хилла иза. ТӀаккха цхьана буьйсанна иштта шена гӀан-набарш гича шолгӀачу шарахь. ТӀаккха оцу шен оцу симсархо вен гӀерташ волчунна тӀе а веана хаьттина цо тӀаккха, шен цхьана дехарна жоп лур дарий ахьа. Цо аьлла, шен дехарна жоп даларе хӀунда боху ахьа хьайна, ша шен дегӀар маьрса лур дара-кх хьуна, хьо хилла вац ша туххур наха вийна хир вара-кх, хӀун дезара хьуна ахьа боххург ша дийр ду-кх аьлла тӀаккха. Хьан дехарна жоп ца луш аьлла шен я ма яц аьлла. ТӀаккха хьайла иштта хьан карах дов даьлла ца хууш, иштта и стаг веларе аьлла, веларе аьлла тӀаккха. Хьуна гуш ду-кх, хьоьгуш йолу хало гуш ю хьуна аьлла, гуш ю аьлла тӀаккха. Иштта дов даьлла, оцу симсархочу карах велла вара-кх и хьан ваша. ТӀаккха хьуна хаьа-кх, кӀеза-меза хӀума цуьнгара хьал ма чӀогӀа хаьа шена аьлла цо тӀаккха. Шен дехар дара хьоьга, и тӀевуьтур варий ахьа. Дала мукъалахь, ша хӀобалех хьалхаваьллачул тӀаьхьа, ша дош ма ло хьуна, ша и тӀевуьтур вара-кх, шен хӀинца хӀокху витийла дац, ша нахана вуй хаьа. ХӀан-хӀа, ахь тахане тховсе вита веза ахь и тӀе аьлла. ТӀаккха дукха цецваьлла, вайн ша нахана гучувер ма вай тӀаккха, ша кхечу наха вуьйр ма вай, вайн ша муха хаийтур ду, ша хӀокху вай ма хаийтахьара ахь аьлла тӀаккха. ТӀаккха цо, Дала мукъалахь, шайтӀан букъ кагор бу, Дала мукъалахь, ахь шен дехарна жоп ца дала йиш яц. Иштта и дов даьллачу хенахь, иштта ка хьалха а даьлла, цуьнан карах хьан ваша валар хилла. И симсархо хьо ша цхьана шарахь кхаъ баттахь ма кхаббара аса тӀаккха. Ша ца теша аьлла цо. Ша тӀе муххале а вуьтур вара, ша дехьа салур дара хьуна. Дукха цецваьлла хилла и тӀаккха. ТӀаккха оцу меттахь цо тӀаккха, милла шо метта чуьра метта ма вала хьала, и оцу меттахь сацавина, шен хӀусамнанна ца хоуьйтуш, оцу юьртачу ца хоуьйтуш, цхьана дена ца хоуьйтуш, дуьззина цхьана шарахь кхаъ баттахь, и ши мостагӀа кхаьбна хилла цо. ТӀаккха оцу дехьа чу а ваьлла, и симсарниг хьа а валийна, цо тӀаккха эццахь, хьо тӀевуьтуш ву аьлла. Вай муха вуьтуш ву ша аьлла тӀаккха. Симсархочун бага хьала иштта эбелчара метте а хилла яц боху, экъан даьлла дукха цецваьлла. ХӀара шен карах веллачун ваша бу хьагича. Дукха цецваьлла хилла, тӀаккха цӀеначу Делан дуьхьа, Делан юьхьан дуьхьа. ТӀаккха вайн пайхамаран дуьхьа, вайн эвлаяийн дуьхьа. Ша хаза цӀеначу Делан дуьхьа, хаза цӀеначу даггара нигат дина. И шиъ вовшийн къинтӀера а ваьккхина. Эцара оцу вовшийн чохь коьрта тӀера меш, маж уьш дӀа а еш. Эццахь тӀаккха цо юха вукхунна хабар дахьийтина, нах цӀахь гӀаьххьа хан яьлча, оцу вукху симсархочун карах веллачун вешин тӀе тӀаккха нах бахийтина вахана и ша тӀаккха. Ша чӀогӀа дехар а дора шоьга, иштта и ша дехаре веана вара шоьга, иштта и чӀир тӀеетахьара ахьа. ТӀаккха цара дуьхьал жоп делла цунна, ахь лелийнарг а, ахь и важа симсархо тӀе витар дерриг а шайна хиъна, массо а хӀума оццул къонахчалла яьлла волчу хьуна шаьш дуьхьало йича, шайн нохчий ду олийла а ма яцара тӀаккха. Дала мукъалахь, и хьан лерам беш, и до дӀадерзина, цӀеначу Делан дуьхьа мел, и тӀе а витина шаьш аьлла тӀаккха. И до дӀадерзина цо цӀера тӀаккха. ТӀаккха эццахь цара чӀагӀо йина хилла, шаьш дӀасакъастале. Дала мукъалахь, герго лелор ю вай. Шарахь, цӀа мукъана вовшийн тӀе а вар ду вай. Вовшийн тӀехьаьжча герго лелор ю вай. Шарахь ша волчу а гуллур ду вай. Оцу гусара иштта тӀедиллина хилла царна. ТӀаьхьарчун дийца дош хилийта, вайн цхьацца бедар, цхьанна башлакх яра а алара, вукхунна гӀовтал, куй, и волчу дӀаоьллинчу. Йитина тӀаккха вай, цӀера даьхча, вайн къам 44-й годехь, къам махка даьккхинчохь, иштта оцу чохь йисинчохь, и церан бедарш йисна а алара.